Farrig qalbaka ayyuhas salik. Kosongkan hati engkau itu, wahai orang yang berjalan menuju Allah, daripada min hubbid dunya, daripada mencintai dunia, wat ta'alluqi bi ghairillah, dan bergantung dengan selain Allah. Nah, kosongkan hati dari dua itu. Kosongkan hati daripada mencintai dunia, kosongkan hati daripada bergantung dengan selain Allah. Dengan apa mengosongkan hati daripada mencintai dunia, daripada bergantung dengan selain Allah? Wa dzalika bizzuhdi fiha wat tawakkul 'ala Allah ta'ala, hatta la yabqa fi qalbika illa hubbullah ta'ala wal i'timadu billah ta'ala. Nah, caranya mengosongkan hati itu daripada cinta dunia ini bizzuhdi, bizzuhdi, dengan zuhud. Dan cara mengosongkan hati daripada berpegang dengan selain Allah, dengan bertawakal atas Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga tidak ada tersisa di hati engkau selain mencintai Allah Subhanahu wa Ta'ala dan berpegang dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu para muhibbin rahimakumullah. Jadi dua macam itu artinya, supaya kawa maisi hati dengan cahaya itu. Kita kosongkan hati daripada mencintai dunia. Mencintai dunia. Dikosongkan dengan apa? Cara mengosongkannya dengan zuhud. Napa zuhud itu artinya? Zuhud itu membuang dunia-dunia yang membuat kita lupa kepada Allah. Membuang dunia-dunia yang membuat kita ini kada kaubar lagi beribadah. Membuang dunia-dunia yang membuat kita ini talanggar hukum Allah. Itu nang dibuangi. Kada samua dunia dibuang, kada. Kada samua dunia dibuang. Nang dibuang itu mana pekerjaan-pekerjaan, mana gawian-gawian, mana tugas-tugas yang seringkali membuat kita lalai kepada Allah. Mana yang seringkali membuat kita jadi maksiat lawan Allah. Itu nang dibuang. Nah, bizzuhdi fiha. Nah, jangan handak menambah pekerjaan, apalagi menambahi. Nang ada lagi sudah kada tapi kawa baamal. Nang ada lagi sudah banyak melanggar hukum Allah. Nang ada ini haja sudah banyak taliwat sembahyang, ditambah pulang pekerjaan nang lain, menambah pulang segala macamnya, membuka pulang cabang di sana sini. Nah, ini ngarannya hubbud dunia. Nah, itu dalam hati ada, selamat sudah. Selamat apa? Selamat tinggal. Bukan selamat dunia akhirat, kada. Selamat tinggal. Kada akan bisa disinggahi oleh cahaya itu. Buka cabang sini, buka cabang. Nang ada haja sudah kaduduran agamanya. Sambahyang kada kawa lagi bajamaah, mangaji balangkambingan sudah. Hanya nang samacam ini ditambahi pulang. Itu ngarannya hubbud dunia. Itu nang dicela. Jadi zuhud ini bukan artinya menghabisakan dunia, kada macam itu. Zuhud ini membuang dunia yang membuat kita demikian, mengambil dunia yang membantu kita ke jalan Allah. Nah, ambil dunia yang membantu kita untuk beribadah kepada Allah. Ambil usaha nang membuat kita jadi pahala dengan usaha itu. Ambil dagang nang membuat dagang itu membuat pahala lawan kita. Buang dagang nang membuat dosa. Buang dagang yang membuat kita lalai kepada Allah. Nah, itu pengertian zuhud. Jadi caranya mengosongkan hati daripada hubbud dunia itu dengan zuhud tadi. Kita kawa haja membedakan, amun sebanyak ini, bah, sudah kasibukan sudah. Sudah kasibukan. Nah, amun kaya ini haja, oh, masih selamat. Masih kawa sembahyang bajamaah, masih kawa nuntut ilmu, masih kawa silaturahmi, masih kawa mailangi orang sakit, masih kawa, nah, itu ingun haja usaha nitu, bagus haja. Nah, mana usaha-usaha nang membuat sibuk luar biasa itu nang musti dibuang. Bila itu diingun, ya tadi. Nah, kemudian kosongkan hati daripada bergantung dengan selain Allah. Nah, bergantung dengan selain Allah artinya orang ini kada merasa aman dengan Allah, kada merasa bahagia dengan Allah, kada merasa tentram dengan Allah. Nah, amun macam ini hati kita kada akan mau disinggahi cahaya Allah. Karena senangnya kita bukan dengan Allah, bergantungnya kita bukan dengan Allah. Ada orang yang senangnya dengan harta, ada orang yang senang hatinya dengan keluarga, ada orang yang senang hatinya dengan pekerjaan, ada orang yang senang hatinya dengan makan minuman. Nah, orang ini kada senang, belum senang hatinya dengan Allah lagi. Lalunya bergantung dengan itu. Bergantung dengan itu, kada bergantung lagi dengan Allah. Karena kesenangannya di situ. Amun kadada itu, inya balisah, kada tenang pikiran. Nah, kada tenang pikiran. Bila dapat nitu, hatinya tenang. Nah, ini orang ngarannya bergantung dengan selain Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, bila itu ada jua dalam hati kita, kada mau jua cahaya itu bamandak singgah. Lalu haja inya, liwat haja. Nah, para muhibbin rahimakumullah. فرغ قلبك أيها السالك من حب الدنيا والتعلق بغير الله، وذلك بالزهد فيها والتوكل على الله تعالى، حتى لا يبقى في قلبك إلا حب الله تعالى والاعتماد بالله تعالى، فتدخل قلبك الأنوار الإلهية. Nah, bila sudah itu kita kusungi, kita buang mana harta benda yang mengganggu ibadah, kita buang. Mana harta benda nang jadi pahala, simpani. Nah, selama ini kesenangan kita dengan harta kedudukan dibuang, cari kesenangan dengan ibadah, cari kesenangan dengan zikir, cari kesenangan dengan nuntut ilmu. Nah, bila sudah itu ada pada diri kita, maka cahaya-cahaya itu akan masuk ke dalam hati kita. Masuk ke dalam hati kita. Masuk. وتستقر فيه, dan bertetap dalam hati. Nah, cahaya itu bertetap. Bila sudah cahaya itu bertetap di dalam hati kita, فتذوق حلاوة العبادة والخشوع فيها حتى تشاهد الأشياء كلها بالله تعالى لا تقوم بنفسها. Cahaya itu sudah tetap dengan kita, maka kita akan menemukan nikmatnya beribadah. Kita akan menemukan khusyuk di dalam ibadah kita. Nah, itu jalan akhirnya kita akan bisa menyaksikan segala sesuatu itu berdiri dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini yang dituju. Ini yang dituju. Nah, ini akhirnya kita kena bisa menyaksikan alam semesta ini berdirinya dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukan dengan dirinya sendiri. Nah, jadi kita melihat apa pun, kada lupa lagi lawan Allah. Karena itu bisa berjalan dengan sebab Allah. Nah, ini bisa berdiri dengan Allah. Ini bisa tumbuh dengan Allah. Ini bisa bergerak dengan Allah. Nah, itu akhirnya bisa macam itu. Karena hati kita sudah dipenuhi dengan cahaya-cahaya tadi. Nah, selama hati kita belum kemasukan cahaya tadi, kita kada akan bisa. Kada akan bisa musyahadah seperti itu. Selalu yang kita pandang asbab, selalu yang kita pandang sebab, kada akan bisa ingat dengan musabbib yang membikin sebab itu. Nah, para muhibbin rahimakumullah. فصرت في حضرة النعيم المقيم عند الملك الكريم. Kalau sudah kita bisa demikian itu, kita melihat sesuatu itu kada bisa lepas dengan Allah. Kita melihat barang apa pun kada bisa lepas daripada penciptanya. Kita melihat apa pun kada bisa lepas dengan yang membikinnya. Nah, pada ketika itu engkau sudah berada di dalam hadrat kenikmatan yang abadi di sisi Tuhan yang Maha Mulia. Nah, sudah sampai kita ke hadrat yang mulia itu. Nah, para muhibbin rahimakumullah. ومن أراد سرعة السير إلى هذا المقام فليفرغ قلبه وينظفه على التمام، فبقدر التخلية تكون التحلية، وبقدر التصفية تكون الترقية. Barang siapa yang menghendaki cepatnya perjalanan menuju yang demikian, kosongkanlah hati, bersihkanlah dengan sempurna. Nah, handak lakas kita dapat macam itu, lakasi bersihi hati daripada yang demikian tadi. Handak lambat, ya lambat jua. Misalnya kada kawa sekaligus, ya tunggal butingan, tunggal bijian disisihakan. Oh, ini semacam ini mengalihi, nah, istirahat. Nah, sebuting pulang ada mengalihi, istirahat. Kada kawa serentak. Nah, tergantung kitanya. Dengan kadar kaya apa kita membersihkan hati, sekadar itulah cahaya yang masuk kepada hati kita. Misal kita hanya kawa membersihi sekian, nah, sekianlah kawa masuk cahaya. Dengan kadar kita membersihkan, maka di situlah adanya tahliyah tadi. Dengan kadar membersihkan itu, sedemikian kadar itulah kita naik derajat di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala.